Pont Trefechan, fan hyn cychwynodd popeth. Dyma ni yn Synesdi o Englyn Dŵr. A mae'r fan y fawr yn mynd i fyny. Er mwyn galw pawb at rali aml safle yn Aberaeron, Llanberis a Charfyrddin, Tachwedd 21. Newydd. Nid yw Cymru ar Werth! Nid yw Cymru ar Werth! Ffordd na wan. Cawsom wlad i'w chadw. Darn o dir yn dyst ein bod wedi mynnu byw. Cawsom genedl o genhedlaeth i genhedlaeth ac anadlu ein hanes ein hunain. A chawsom iaith na cheisem hi oherwydd ei has oedd yn y pridd eisoes a'i grym aniddig ar y mynyddoedd. Mae'n Fehefin y Degbed, mis i heddiw. Bydd Cymdeithas yr Iaith yn cynnal rali enfawr Nid yw Cymru ar Werth fan hyn ar argae Tryweryn. Byddwn ni yn ffurfio argae dynol ar hyd yr argae fan hyn nawr fel symbol o'n penderfyniad i atal y chwalfa ar y cymunedau Cymraeg. Dwi'n meddwl weithia am y byd mawr crwn sydd yn y byd y daeth i'r gofod hwn o allai ddim esbonio. A nid gwyddonydd ydw i a sgennau'n beibil yn y tŷ, dwi'n enaid sydd yn troedio. A fel ydw i yn treidio'r byd, ma'n fwy na ddwy ochr i'r geiniog. Peidiwch â cadw'r tŷ yma! Nid yw Cymru ar Werth! Since the start of the pandemic, house prices in beauty spots like this have risen sharply. Some blame people from outside the area rushing in to buy second homes. Nowhere is this more controversial than the county of Gwynedd in northwest Wales. Jonathan, hello. Hi. He and his partner have a house near Manchester, but have also bought a cottage in Gwynedd. Jonathan, how do you feel about this council tax increase? Well, I'm here today representing around about 2,000 second homeowners, and unsurprisingly a lot of them are rather upset and we feel discriminated against. Some people would say that second home ownership is eroding the local culture. Well, most people come here because they adore the local culture. I do. So I'm a great fan of Wales and I wouldn't be here if I wasn't. Seems like a really tough topic that. Beryl, dweudwch ni fel y mae yn Penllyn. Wel, da ni wedi gweld newid sylweddol yn ddiweddar iawn lle mae tai yn mynd fel maen nhw'n dod ar y farchnad a hynny am brisiau hollol wirion. Ac yn anffodus, llawer iawn yn mynd yn dau gwyliau Airbnb yn enwedig. A'r wythnos yma fel mae'n digwydd, da ni wedi cael tŷ ar Airbnb, man hyfryd, yn troi yn Bimble Cottage o bob peth. Seems like a really tough topic that. Beth ti'n feddwl o'r datblygiad mae tu ôl i chdi a'r datblygiad arall sydd wrthi'n cael ei adeiladu jyst dros y ffordd yn fan hyn? Wel, dwi'n meddwl bod o'n hollol anfoesol mewn cyfnod lle mae pobl yn wynebu trafferthion ariannol ofnadwy oherwydd y stad mae'r byd yn neud lle bod ti'n hynod anfoesol. Seems like a really tough topic that. Pawb i ddeffro. Os yw'r Gymraeg i fyw. Does dim byd yn medru stopio ni. Richti dres. Os yw'r Gymraeg i fyw. Does dim byd yn medru stopio ni. Richti
ddillti draeth. Pob lwc Osian Jones. Mae Osian yn seiclo i lawr o Gaernarfon yr holl ffordd ar hyd a lled Cymru i Gaerdydd ar gyfer rali Cymdeithas yr Iaith Gymraeg ar stepiau y Senedd ddydd Sadwrn yma mwyn mynnu hawliau ein cymunedau ni, hawliau i sicrhau fod pobl yn medru byw yn ein cymunedau, cael tai fforddiadwy ag atal nifer o dai sy'n cael ei gwerthu fel ail dai neu'n cael ei rhoi ar blatfformau fel Airbnb. Diolch i ti Osian am yr hyn o ti'n gwneud yn tynnu sylw at hyn. Diolch am y gwaith o ti wedi bod yn gwneud cyflwyno'r ddeiseb ac yn y blaen. Pob lwc efo'r daith, cefnogwch Osian, dewch lawr i Gaerdydd ddydd Sadwrn i gefnogi rali Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn mynnu deddf eiddo. Oedd yr hys yn dweud, o ddaw Seimon ddim yn sdim yn ei wely tan un y brawn. Goeithio draws mynydd, hefyd. Wedi arwyddo hwn am yna tua 14 yn y nid yn ôl. Wych o galon i chi. A wedyn, nawn ni ychwanegu hwn at y llythyr fydden ni roed i Drinkford ar y cabinet. Wych o galon. Neu galon o saff. Helo bawb, fi yw Mabli, Cadeirydd Cymdeithas yr Iaith, a dwi yma heddi o flaen y Senedd i'ch atgoffa chi am rali genedlaethol nesaf nid yw Cymru ar Werth. Fydd yn cymryd lle fan hyn ar y 3 ar 10 o Dachwedd. Dwi eisiau gwahodd aelodau Cymdeithas yr Iaith o bob cwr o Gymru a phawb sy'n credu bod gan bob un ohono ni yr hawl i gartref yn ei cymuned i ddod lawr i Gaerdydd i gymryd y neges honno at y Llywodraeth. Nôl yn yr haf, bydd dros 1,000 ohono ni yn rali Tryweryn yn galw ar y Llywodraeth i roi grym i gymunedau lleol dros y system tai a chynllunio mwyn sicrhau cartrefi i'w pobl. Ond, yn hyn dyn ni wedi cael gan y Llywodraeth ers hynny, ydy ymrwymiadau gwag, ymgynghoriadau di-sylwedd a diffyg awydd i ymyrryd yn y farchnad. Yn y cyfamser, mae prisiau tai a rent yn parhau i godi, mae digartrefedd ar gynnydd ac mae pobl yn cael ei gwthio allan o'i cymunedau. Dyna pam, dyn ni'n galw am ddeddf eiddo fydd yn reoli prisiau tai a rent, rhoi blaenoriaeth i bobl leol yn y farchnad, gosod cap ar nifer yr ail dai mewn unrhyw gymuned, reoleiddio Airbnb a democrateiddio'r system gynllunio. O Benllyn i Bewtown, yr un grymoedd sy'n bygwth ein cymunedau. Ond, does dim rhaid i bethau fod fel hyn os nawn ni ddod at ein gilydd a mynnu gwell. Felly, dewch at y Senedd ar y 3 ar 10 o Dachwedd i sefyll gyda'n gilydd ac i sicrhau cartrefi i bawb a chymunedau cryf ym mhob ran o'r wlad. By'r Cymro'n cerdded y llwybrau cynnewin drwy'r oesau, yn crafu bywoliaeth i gysur o deinen o byd, yn gwarchod ei fywyd wrth warchod yn noeth lymun erwaith, wrth ganlun yr arad a dilyn yr og ar y ffryd. Dringodd y creigiau a holltodd y llechfain yn gywrau. Tiriodd i grombil y ddaear i gaibio'r glo. Gwnaeth gyfoeth i eraill a gwelodd gyfeillion yn gelau. A chroedd hyn ffydd a hyn eiriau oedd i gyfoeth o. Oh
farw Llywelyn lliw olaf y Cymru yw Mary. 7 canrif yn ôl ar yr erad fer oedd ei waith. Ar bigell fe gariwyd o'i ben ar hyd hewlydd Llundain. Ar dorf yn crochleuain i ddathlu'r feddygoiaeth a gaid. 7 canrif o'r mes caeth ddiwed a gafwyd ys hynny. 7 canrif o frwydro a diodded am gyfraith y saith. Ond dichell bob bradwr a chynllwyn bob teiog a chachu. Mae'r Cymru ar gerdded a'r bobl yn codi ei llais. Mae Werth yn ymlaen, gerddon mwy ddŵr a than, gerddon a fydd yn ein cael ymlaen. Mae Werth yn ymlaen, gerddon mwy ddŵr a than, gerddon a fydd yn ein cael Mae ail dau allet y gwyliau dim ond yn un rhan o'r broblem yn y system tai, a dyn ni'n gweld pobl o gwmpas y wlad gan gynnwys cymunedau lle nad oes problem ail dau yn cael ei gwthio allan oherwydd prisiau tai a rent, a felly dyn ni'n galw ar y Llywodraeth i gyflwyno deddf eiddo fydd yn rili mynd i'r afel ar holl broblemau. Lle mae bron iawn 60% o adeiladu yn y pentre yn ailgartrefi neu'n cael ei gosod ar gyfer gwyliau. Bron iawn 60%. Yn ein haf, da ni'n teimlo fel diwylliad yn y pentre fy hunan. Fidi'r blaidd, fidi'r carw, fidi'r ebol, fidi'r tarw, fidi'r hael a'r tywydd garw, popeth yw a popeth marw. A tybed ydi am wir, Gen i stori i ddweud, ac mae'n stori dwi'n siŵr bydd yn rhy gyfarwydd i lot o'n chi. beth sy'n wir a beth Gen i sy'n fab, bydd 29 mlynedd oed, bydd adre efo ei fan. A nhw'n byw yn y tŷ na lle ni wedi gaill, ac bellach yn yr ardal yna, yna lle mae lot o'i deulu fo, yna lle mae ffrindiau fo, i waith o, yna lle mae'n reiddiau fo hefyd. Ac mae'n lle mae tai yn costio 10 gwaith i gyflog o. Wan, dwi'n ddyn cyfoethol, dwi'n gallu sticio llaw moca fi. Fes di washi eich cyrgyfilog, os yw'n posib o'r tŷ, dylen ni ddigwydd. Ond mae gen i rhywbeth, mae gen i lais, a gen i gyd lais. A fi'n annog chi gyd i droi fyny i'r rali, nid yw Cymru ar Werth, Llangefni, y Sadwn yma yn Bôn o'r Cloch. Gwneud i ddefnyddio'r llais yna, ac os da chi'n mynnu'r gorau, eich plant chi yn dyfodol. Gweddwch yn uchel, gweddwch yn glir, nid yw Cymru ar Werth. Fidi'r eog, fidi'r afon, fidi'r ton ar y môr yn y fflon, fidi'r glaw a fidi'r gwymon, fidi'r faw a fidi'r ffynon. Tybed ydi o'n wir, tybed ydi o'n wir, tybed ydi o'n wir.
cyff, dim raw, dim gwell yn llaw, dim ceiliawc, dim tarw, dim marw, dim byw. Oh, we bought a little house in Wales. It's really rather nice. We plan to go there every year, certainly once or twice. We won't be there in winter. We're told it's always raining. It's cold and wet and miserable. No bloody good for sailing, but we've got a little house in Wales. And I gave up on this love song. We've got one double room, one twin room, so sleeps 4 altogether. Some fantastic character features inside. A lovely big ingle nook with a real fire, some nice wooden flooring. It's pet friendly and there's Wi-Fi as well. But just the best location. We're looking over Cadridris and the forest around Dolgella. A really quiet, tranquil spot. Let's go have a look inside. Bye. When I'm with everyone, hope you're all well. Welcome to another house tour. Today, after lots of requests from the comments, we are in Wales. We're in the popular town of Tenby, the seaside town, and that's in Pembrokeshire on the coast of Wales. This house behind me then is a hoof house. It's on the market for £3 million with Fine Country Narberth. Now I'm just going to say before we get into this video, apologies if I get the pronunciation of any names of locations or anything wrong. Not being from here, it's hard to memorise them all. But so we're back in the valleys. Here we have a property that we bought for £55,000. We're going to spend £22,500 on the refurb, and it's going to value up in excess of 100k, somewhere around £105,000, mark. Can't wait to see this one get finished. Let's go in, have a look, and see what we're going to get done. Hello, Saoirse here, and I've been invited by Fine & Country to sunny Barry in Wales to view this delightful thatched cottage. Now, before we take a tour inside, I've just noticed this duck pond right in front of me. I can imagine stepping out to the sound of birds with a view of the ducks in the pond. Now that is relaxation at its finest. Oh, we bought a little house in Wales. It's quaint and very old. We can't say the name of the village, because it's spelt like a Wi-Fi code. We'll fill the boot with Waitrose and drive down in the Audi. We might even make a little space in the boot to squeeze in dear old Nanny. Oh, we've got a little house in Wales. And I cannot
neb yn talu efo pawb yn prynu ond mae pawb yn iawn mae'r holl boblogaeth yn barginio am ei lle ond mae pawb yn iawn draw yn disgwyl wan neu ma'n mynd dawsio ar y delyn o gwesti canrif does neb yn talu efo pawb yn prynu ac fe gwelais fi roedd hi'n mynd i stafell efo rhywun diall ac yn ei charu hi ei bod hi'n creu lan i mi Helo, enw fi yw Delyth Jewel ac rwy'n llwyr gefnogol o'r ymgyrch ar gyfer deddf eiddo ar gyfer Cymru i wneud yn siŵr fod y Gymraeg yn ffynnu ym mhob ran o Gymru mwyn grymuso ein cymunedau, wneud yn siŵr fod pobl yn gallu aros yn eu cymunedau, bod pobl yn cael eu hambweru yn y ffordd yna i wneud yn siŵr bod y Gymraeg yn cael dyfodol sy'n gynaliadwy. Ond hefyd fi'n meddwl pan dyn ni'n edrych yn fyd-eang, pan fi'n cwrdd â phobl o wledydd eraill, fi'n siŵr yr un peth ar gyfer chi, pan dych chi'n siarad gyda phobl o wledydd eraill dros y byd, mae'r Gymraeg yn destun gobaith ar gyfer cymaint o ieithoedd llefrifol eraill. Dyn ni'n barod yn cael ein gweld yn arwain y ffordd a bydde cael deddf fel yma yn neud yn siŵr bod dyfodol sydd yn sicr a bydde fe'n cael ei weld unwaith eto yn arwain y ffordd. Bydde fe'n rhywbeth eithriadol o bwysig yn symbolaidd fi'n meddwl ar gyfer ein hunaniaeth ni fel Cymru a bydde fe'n rhywbeth sydd yn bwysig ar gyfer ein heddiw ond hefyd ar gyfer ein yfory. Felly mwyn ein plant, mwyn y cenedlaethau sydd dal i ddod sydd yn mynd i siarad yr iaith Gymraeg, mae angen deddf eiddo i sicrhau'r dyfodol hwnnw. Felly pob hwyl i chi yn y Steddfod, pob hwyl i chi gyda'ch ymgyrch, fi'n llwyr gefnogol o'r hyn dyn ni gyd eisiau. A eto, bydd Blaid Cymru yn wneud popeth yn ein gallu, byddwn ni'n cario ymlaen i ythio ac i weithio i wneud yn siŵr fod deddf eiddo yn dod mor fuan ag sy'n bosibl. Felly pob dymuniad da a phob cefnogaeth i chi.